Hello, jotono lamsuku ane dini blog no themal daita nugo ni silikana khalago nai tongdi ane blog no pesa jara tei ingke jeng tabo jamani nugo phaisu paijak ingke mojang skang de blog ektar jete ba oboni bokjo ingke oro ang er khaijale nano saibo jara ingke jeng tabo phaisu pai bono tama tama khainai mistro jara nai na ingke jeng to bichalai nai de ekdom boro ingke bing phatra roja argo oboni baga amir khairkha ingbe jobar khai tongo de watui de sombana de watui ang to be jobar khai tongo tini jidri khai mano de jora maya mane jora ma maya koya mane jora ma khaijang tha watui bai ingke case ko watui sa thakjak ingke joto natai na watui pheknai khaklaio ingke tabo ekdom watui ni jora watui ni mol singka na oboni bagai je kaijana watui jata kaijak di nokrat mahine maising rok kaijak di ya December November rok thik ingke nai watui nai de sintex steel de rongkha mai ni sona ekdom kosto nai di ingke bobo watui bojak songlai tongo ingke ang yang dekoro naithoka ingke watui tola khanai de pura watui sipaijak lai paijak ingke bro ekdom mai misoi simise bro to phaini de phaya de sia kutini pura ingke watui jora chingke bana samungni bo jora watui ni jora phainai bro phainai kaisa kusu ingke yana de ekdom bati rok til pura nai de watui hai jora khai watui rok phaike tungthoi ekdom mane khasrang ya hai kaisa tanjani hai ingke ang nono se video film maglak bro mane video film ang tama hine registration ang pura tungya ang tabo thangnai tabo atar se bai tongo aider ni ga mai sapai thangsinai silejak pura hangjak loge thangmani ingke aboni bagai ang da haisang sung tongkhai gana ang su video rok click khaijia ingke ang bora haisang ga hai video nai tungya tana tohoba ang kisa kisa najak ingro nai tungdi abono bhana khalogoi nani sapor nangai ingke tabo ang je hamjani de hamjuk ni khakte mani supai mani nana phunui tongo ingke abang sale na nugano sikna ingke naidi naithokpai jotono ingke yani poja songjak na sailab kwrwi ingke tabo khe ang hai sayang sa video nai tongkha maibo ukhijak maibo machayako ingke jana mai to songoi tongo mungsungmui yakung ke bana tama jara sinai bo ingke jengbo saya sinsiko charo muri rok ma jajani borok ingke tabo khe naidi ekdom watui ingke jeng tabo hamjak khade ingke tui kupaigi bwkhani rok phranai tongo ingke ahai rokoi tongkha kisa nugo thana ingke bo watui ma phaiya mai bo ingke mai chai thangdoi hino ang mai chai phaina hingjak obo se je bag rok fulai tongkha bo ani ingke bai phailiya mai je thangsinai mai bo miyako ingke bana oboni bagai mai chagui thangsinai ingke tongo angkhai ingke ani blouse mo loya ingke no nai tongdi tongkhabo like khaidi gomai khete no support nango ingke ang to registration jora tongsi tongya mane ang nal phumalia nakadi ingke tabo chwng Meri chai tongo maibo mochai muri swkang chapaijak aboni pore chwng to Meri chai tongo mane Meri hingke chwng paimani mane ang paimani je hamjak loge thani chwrai bo paimani hingke muri to nokphang rwwi chwng chapaijak hingke hamjago tabo bini blouse je chungthai obono suwui tongo bo hingke chwng tabo achuklai muri mane chana toma hinai pokthang rok kokrok jai kwrwi tongsiyo Meri bo chai tonglai kok bwchalai bumuni lai hingke hamjago bini blouse bo suwui tongo hingke size rok mane thiyong tongkha hingke ba hingke pipe rok bo size swngnai je hingke kotor kotor ongkha bai kubai hingke aboni bagai subui yakwai sugui tongo aboni bagai hingke ang maijago phaisinai hingke ang aro tongya saha 10 ta thangbani ang watui hingke ang silai suka bra tongmani silaijak tabo chwng arobo mane Meri chate cha bo nwngui tongo hingke tabuk chwng gaitha boni bwkharo no phunulia bo laijago video rok khaika aboni bagai hingke moja paikha hingke chwng mai mankha hingke mai chai thangsinai ang hingke tongya no phunumalia ang hingke tabo khe mai chai tongo mane mai cha nai tongdoro bo mai chapai hingke ang tamo video kisa khe nai tongkha hingke boni okrani ganda ang okra mai ni bagai hingke boni ganda video khaimaliya na last bili hai jongji video khai tongo hingkelai motoma asuk phunukbai ma hingja naibali aboni bagai bye bye next vlog ma lainai।